Televidentenan felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser pa tin bosnan komo invitado di honor for su kas. Sika nos aki na studio atraves di e magia di televishon pa asina kompartí atrobe un programa sumamente interesante. Ora ku nos ta papia di interesante ta paso e temanan ku nos ta trata huntu ku e e e motivashon pa trata e temanan ei ta hasi nos masha kontentu semper. Den e programa aki nos ta bai kombersá riba un tema ku a bira tiki tiki i esei ta loke perseveransia ta trese kuné. Tiki tiki a bira un di e aktividatnan realmente importante den e kalendario di aktividat di tur aña na Kòrsou. Tin eventonan ku kisas ta multitudinario, pa lokual nos ta masha felis i orguyoso di tin por ehèmpel eventonan musikal, tin un na kaminda, nos ta masha felis ku North Sea Jazz Festival ta bèk, tin algun mas chikitu, pero tin eventonan ku independientemente ku e ta trese sierto aktividat sosial, e ta profundisá mas tantu nos nivel di konsientisashon riba e lasonan di hermandat ku paisnan ya sea serkano òf lehano i alabes nos historia konhuntamente ku e interkambio sosial. Esei ta loke a traves di hopi tempu, boso ta kòrda ku un bia nos a nos a tin un organisashon ku ta ta yama Curaçao Sinku Shen i a surgi un evento i a bin Curaçao Sail Foundation i a bin e aktividatnan riba laman i tiki tiki ku a lo largo di tempu Curaçao Sail Foundation a bira un organisashon sumamente sólido i a keda traha, algun biaha ku eventonan un tiki mas grandi, algun di nan eventonan mas chikitu, pero echo ta ku Kòrsou awendia ta un lugá den Karibe ku un aktividat di bela sumamente aktivo i konstante. I afortunadamente nos tin un motor tras di e eventonan aki ku ta Curaçao Sail Foundation i tras di Curaçao Sail Foundation tambe tin un motor ku yama Lucky Ezekiel. Señora Lourdes Ezekiel ken ta nos invitado awe atrobe seka nos paso tin mas aktividat na kaminda. Señora Lucky bon bini, danki pa ta ei atrobe huntu ku nos. Mi ta apresiá kada dia ku Lucky ta bin seka nos pasobra tempu valioso i mi sa ku fo'i ora ku el a yega studio ta telefon bai telefon ta bin pero E ta esun ku por bisa nos presis kiko tur ta nifiká, den palabra chikitu, loke loke nos a resumí di binti aña di trabou. Asina ta. German, bon dia. Televidentenan, bon dia. Tur hende ku ta wak Bon Nochi Kòrsou. Bon Nochi Kòrsou. Bo sa, German, kada bes ku mi ta aki, anto mi ta puntra mi mes, unda mi puntra? Unda mi kuminsá? Pasobra unda ku mi kuminsá ta muchu tiki. Pasobra bo sa ku mi kuminsá papia di mi belanan, di mi barkunan, mi ta papia tres dia, manera mi hendenan ta bisa mi. Pero ta asina hopi koi konta tin, pero laat mi kohe un punto bo sa vast. Bo a papia kaba di Kòrsou Sinku Shen, eigentlik ta ei e kos a kuminsá en bèrdat. E Kòrsou Sinku Shen el a hasi asina un impakto, no solamente den pueblo, pero aya afó tambe nan a kuminsá puntra mi, Ey, señor Ezechiel, para mi papia keda pasobra nos no sa unda Kòrsou ta keda. Mi unda Kòrsou ta keda? Esei ta straño, pero en fin, mi ta bai afó, mi ta papia, anto asina na Merka nan di ku mi, But nos tambe ke drenta Karibe, pakiko bo no ta bai organisá un kos manera Kòrsou Sinku Shen den Karibe pa nos? Na Merka ta bisa mi. Asina e kos tin a start. Anto e promé regata ku tabata tin saliendo for di Kòrsou tabata Curaçao Americas Sail, Americas Sail 2002. Esei a kuminsá djaki, el a bai Jamaica, di Jamaica el a bai Florida, el a kaba ta Sint Petersburg. Tabata un kos masha grandi, pasobra ta di promé biaha ku un kos asina nos a sali for Kòrsou, anto ku ta nos a dirigié, ta nos a hasié. Asina ta ku e tabata un bon eksperiensia. Loke si. Ami anto no a gusta, ta p'esei mi a para e kos ei tambe. Despues di esei no a hasi el mas, pasobra bo ta mira ku e kos ta masha komersial. E bukenan ku tabata te, tabata sinku òf seis, esun ku mester a gana, mester a gana ta insulina, esun di nos. Pero e no a gana pasobra esunnan ku a organisá aya na Merka, nan tabata ke pa e kos bai Brasil. Anto nan a laga esun di Brasil gana. Ei nan mi di no, no, ami ta gusta e kos di bo ta zuiver bo ta traha, anto sinta bo ta dal. Dus ei nan sinta pensa, no, nos mes ta lanta nos fundashon, dus ami a lanta mi fundashon ku ta Curaçao Sail Foundation. Asina e kos a bai, oh, ok, ok, ok. Ma nan tende aña 2000, dia 29 di februari. Tabata un schrikkeljaar. Sí, sí, sí. Un schrikkel, un schrikkeldatum. Pero ey el a cuminsa, 2000. Y, pero claro, mi ta tin e experiencia di 99 caba. Y ey nos ta veje e punto ey, mi tin te ainda dos hende cu mi, cu ta Redar Hurtado y Germain Hart. Veje tempo ya. Veje tempo y cu a cuminsa hunto cu Lucky. Sí. Dus basta tempu. Basta tempu, si. Si, si, ora ki ta mas ku binti aña, no? P'esei, ora mi bisa mi tim, nos ekipo de velas, ekipo di sail, ta, bo bisa awor e ta grandi, el a bira grandi pasobra bo ta haña ku no ta nan so, pero nos ta, por ehempel, laga mi bisa e struktura ku ta e fundashon ta. E tin direktiva, bou di direktiva ta kologá e kolumnanan. Bo tin haf, promoshon, operashones, bo tin eventos, bo tin evento riba laman, evento riba tera, anto bo tin e marina ku ta hasi sierto kosnan. Ta esei ta e struktura. Anto henter e kos ei ta Curaçao Sail. Ora ku nos a papia, nos a yama e barkunan di bela semper embahadornan di bon boluntat. Awo, un un embahador di bon boluntat no nesesariamente mester ta un barku. Pasobra na Kòrsou nos tin un embahador di bon boluntat ku señora ku ta señora Lucky Ezechiels. Dikon? Pasobra e ta representá Kòrsou unda ku e bai. Ku e bon boluntat di hermaná pueblonan a traves di e aktividat di bela. E echo ku, por ehèmpel, den e último resien, den e den e mas resiente bishita ku tabata esun di e buke di Perú, Union, resientemente, by the way, señora Lucky, nos a bis'é den dos, tres programa ku nos a realisá durante di e bishita di e buke, nos ta dun'el masha importansia, masha kobertura, pasobra nos sa e benefisio ku tin pa Kòrsou kada bishita di kada barku. I ta p'esei nos a duna el e tur loke nos por komo apoyo pa fomentá i pa krea konsensia serka kada un di nos ku kada barku di bela ku bosan ta mira ku ta para einan ku no ta esnan komersial, esnan ku ta bini ku ku Curaçao Sail Foundation pa e aktividat ku mi a kaba di menshoná ta trese masha hopi kos positivo pa Kòrsou. Nos no ta bai awor aki detayá e parti di kiko, e parti pida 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 di tur loke ta e benefisionan komo un valor agregá. Di mes nan tin ku agua, awa, koriente, kombustibel, tur e kosnan ei ku kualke barko tin mester. Pero e parti mas mas elemental, e parti humano i de interkambio komo pais ta masha grandi. Anto ami ta gosa un mundu ora ku mi ta mira kon tur e kapitannan ku ta biaha rònt mundu tin un rèspèt i un apresio pa señora Lucky masha grandi mes i nan ta demostr'é den kada bishita. Mi ta kere ku si señora Lucky tin 20 aña den e mundu aki, señora Lucky ta keda e kapitannan di barko ta keda un aña bai baha komo komandante di barko bai kumpli otro mishon pero Lucky ta keda. Anto tur esnan ku ta bini, Ey señora Lucky, tur konosé señora Lucky. Rond mundu ku tin aktividat di bela paso nan di un manera of otro ta tin kontakto kuné ku su fundashon. I ta p'esei mi ke hasi públikamente un rekonosimiento na señora Lucky Ezechiels pa tur loke el a hasi durante 20 aña pasobra e meresé e rekonosimento di nos tur ku pa tantísimo tempu el a sa di di krea e lasonan di amistad i krea aktividatnan ku ta hasi e tipo di interkambionan aki posibel. Awor señora Lucky, kon a bai ku Union? Kon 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 a bai? Paso e bishita ei tabata hopi aktivo. M'a komprondé di e kapitan ku nan a keda asombrá di e kantidat di hende ku a subi e barko pa bishitá. Sí, a subi kasi bin 2400 hende. Imagina. Anto Den kuantu dia? Den tres dia. Den tres dia. Dia tres, kuater, sinku. Sinku ta bai kaba, Sí, eigelik ke dos men dos dia. dia i mei. Dos dia i mei. Anto despues ainda mi tin kontakto kuné. Sí. No, no diariamente pasobra el a el a zwaai af manera nan ta bisa, el a baha for e boto, despues a un sirkumnavegashon masha largu mes. Sí. Pero e ta bisa mi, Lourdes, Lourdes, nos te a yora bo, nos ta a yora bo. Mi bisa, oh, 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 ke a pasa? No, te ainda nos ta pensa kon bon nos a pasa. Wèl. Esei ta dushi pa tende bo sa. Anto mi ta bisa kòrda bo, un ta biso, ta henter mi ekipo. Claro, claro, claro. Anto bo sa, awor e bo a bisa e ku di embahador a bo kòrda un chiste masha leuk mes. E ultimo biaha ku Gloria di Colombia ta akinan, ta dia 31 di julio 2022, e por a haal e velas, pero el a bin despues velas. Awor e komandante e ta. Joraibo, Jairo. En na cosa di prensa e ta bisa tur hende, anto boso sa kiko ta pasa? Ora mi topa mi koleganan, e komandante otronan ta bisa mi, bo sa kiko nan ta bisa mi? Konta ku e barku, konta ku Gloria, pero konta ku Lourdes. Awel, ami por a, manera hulandesa ta bisa, ik lach dubbel. Mi por a, mi di, tur hende mester a grita hari, pero. En fin, esei ta un pa mustra kon nan e bela nan ta oke oke pero ta Lourdes bo Sí, sa. sí, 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 Anto sí, ora sí. nan bai German tur ta bisa mi ta ki dia nos por bin bek. Sí, e ta berdad, e ta Awel. berdad, e ta berdad. Ami a sinti i i i ora ku bo ta komentá den algun di e aktividatnan ku nos a bai kubri ku nan ta e bishita na Kòrsou pa nan ta spesial. E ta diferente for di tur otro. Pasobra aunke tin un protokòl, tin e rèspèt, tin e seriedat, nan ta sinti manera un un libertat di kana bai bin, e ta e ta nan ta sinti e kalor di e pueblo mas djaserka. Esei ta loke nan ta bisa. Di p'esei mi ta bisa, mi a bisa don Pepe, dus e komandante ultimo di di Union, di kende bo sa kiko ta hasi nos apart, úniko? Ta ku nos ta habri nos kurason. Sí, sí, I sí, sí, boso sí. ta drenta den i nos ta interkambiá. Ta esei ta hasi nos úniko. Korekto. Loke nos ta sinti, nos ta mustra. Korekto, korekto. Anto, no, no, un ta pa nada Sail Amsterdam ku Sail Bremerhaven ta e dos eventonan mas grandi di mundu, anto di Ja, Europa, ja, a ja, ja. pidi mi pa ta nan embahador. Es ta bon, great, great, Esei ta great, fin great. aña pasá. Dus bo ta komprendé ku mi ta tin nadie hasi. Yo di mi di, ok, si Kòrsou ta benefisiá, perfèkt. Claro, Dus claro, mi claro, barko claro. ta, dus nos barkonan ku ta bini aki, kasi tur ta bayendo e dosnan aya tambe. Ya. Den tur aktividat tin semper un un organisashon mama ku ta un federashon ku ta reuní tur e asosiashonnan etcetera etcetera. Pero den e kaso aki ami ta mira den kada evento ku ta tuma lugá i semper pa mi ta un motibo di satisfakshon wak ku kuantu entusiasmo nan ta bin abou pa reuní ku ku Lourdes ku tur e hendenan ku ta ei. Pero loke el a kaba di menshoná ta algu ku mi mes a biba mirando tur loke nan ta hasi. E ta un un grupo manera un famia grandi no. E beleristanan tin algun di nan ku tin mas serkania ku Kòrsou, tin algun di nan ku kisas no tanto, pero por ehèmpel mi a menshoná Gloria, Esmeralda, e mesun Simon Bolívar ku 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 tambe ta bin de bes en kuando, e ke ke kua mas di esnan ku ta bin semper, Elcano ku tampoko. Cuauhtémoc. Cuauhtémoc di México tambe, Cuauhtémoc si si. di México. Dus asina ta ya Venezuela, Brasil, Chile ku ta bini e siman aki otro mañan anto di Ecuador tambe a bini. Exacto. E tabata e prome di aña 22 pasobra el a stop aki dos dia sigui bai pa e kuminsá ku bela 22. I si pero tambe claro kua mas nos tin. Ta esun nan e. Sí. I un, un I ta siempre. biniendo un chikito chikito. Sí. Santo Domingo. Esta bon. Eh. Ki dia? Ah, bon, e no ta bin, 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 pasobra nan a bisa tres bia ku nan ta bin nan blo. Ke mi mi ta keda ketu te dia nan bisa mi, Tal dia Ata nos nos ta ta bin. da boka i haf. Ok, Asina nos ok, ta bin. ok, ok, ok. Pero e ta chikitu, pero nan ta kompitiendo pa nan hisa na un nivel. Ok, ok, ok. Tin un, ora ku el a bisa, tin un chikitu na kaminda, pero tin un grandi na kaminda tambe. Di esei nos ta, di esei nos ta bai papia un djis aki. Promé ku nos switch p'esei, p'e parti di e bishita di e próksimo velero, mi ke, ki, ki loke ta sinti ora bo ta mira e konsierto di Oscar de Leon den Belas 2018? Mi no a tuma tempu pa bai wak kuantu bishita e kos ei tin. Pero kasualmente durante di e e fiesta grandi di Oscar de Leon, den e kulminashon di Belas 2018 ku tabata un espektákulo beyísimo den nos sentro di siudat, den den nos bahia di Santa Ana, pero e ambiente tabata tremendísimo. I kasualmente un di e momentonan ku ami ku mi kasá ta ta balia, un di e kameranan a pasa riba mi. Wèl, mi por bisa ku mi a haña yamada di famia, di amigunan, di hende ku mi, hende ku mi tin años sin sa di nan, mi bisa, mi hermano sa mira bo. E asunto no ta herman ta bai, e asunto ta kuantu hende a mira e kos rònt mundu, sea pa Oscar de Leon, sea pasobra nan tin interes riba Bela, sea pasobra nan tin interes riba Kòrsou, pero e video ei a wak henter mundu. Kon loke ta sinti e pida ei? Ke tu bai e ta. Masha emoshoná. Asina tantu ku kada bes ami ta pone Oscar de Leon henter. Dos ora i mei e video ta. Mi ta wak e henter. Henter Kòrsou 2018 tabata fenomenal. Fenomenal. Nos tabata tin dies barko ke. Nos tabata tin esei ta un kos 2022 mi mester bisa su tras ku el a kuminsá pasobra Brasil a bisa mi Lourdes nos ta hasi el nan ta organisá henter e bela ei pero nos tin seis pais kaba pakiko bo ta sigui buska pasobra abo tin mas ku seis mi di bon laga bin laga bin pero covid a dal aden anto e hendenan no tabata por hasi esei mas ke men nan a stop te na Chile anto djeinan Peru tampoco bini 22 pero en fin. Sí. Nan a hasi, nan a hasi di Kòrsou un punto di enkuentro ke men ora ku a mira e kapitannan por ehèmpel kon nan tabata kompartí ku otro paso kisas nan ta topa den diferente puerto Sí. pero manera mi a bisa nan ta sinti Kòrsou manera un lugá ku tin libertat. Ku nan por kana bai den sentro di siudat, nan no ta, nan ta, i nan ta enjoy e kos aki. Mi ta suponé ku e muchanan, e kadetenan ku tambe tin a bordo ta mesun sintimentu, no? Den de German, e promé kos ku nan ta pidi mi ora nan bia aki ta p'esei mi ta den tur programa, mi tin tur dia sikiera algun par di ora, nos ke bai mambo. Sí. Unda bo sa? Mambo. Sí, sí, Ke men sí, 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 mambo sí. ke tu bai. Mambonan ke bai, sí. Bueno, siendo e atraccionnan ku Kòrsou tin. Pero despues, pero mi ta manda nan banda abou tambe pasobra kende pa kucha riba i ku tur eseinan mester mira, mester mira nan. Claro, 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 claro. Esei ta algo ku nan ta apresiá tambe masha tantu mes, nos naturalesa, e e kariño ku kual nos hendenan ta trata nan. I ami ta bisa e hóbennan aki di tur pais ku nan ta bini, nan tin tambe un un amabilidat pa bishitantenan ora ku e muchanan ta subi a bordo dje barkunan. Tur eseinan ta kosnan ku nos ta ku nos ta balorá masha tantu mes pasobra einan e palabra interkambio ta bini, no? Nan ta bin ku su bon voluntat i nos ta risibí nan ku nos ku nos estilo karakterístiko di e bon yu di Kòrsou. Paso bia nos tin e mal kostumber di bisa yu di Kòrsou ta ki nos no por generalisá. Nos ta hopi, nos tin hopi hende nechi ku ku ta trata nos bishitantenan manera mester ta. Tin un evento na kaminda, o tin dos. Nos a bai papia di uno promé, despues un otro. Pero promé ku esei nos a bai kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i ora ku nos bin bèk nos ta kontinuá ku mas di nos programa. Bon nochi Kòrsou, kombersando awe ku nos invitado, señora Lourdes Ezechiels, e ta presidente di Curaçao Sails Foundation. Bon nochi Kòrsou, bon nochi Kòrsou. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta kon mi ta hasi djaluna mi ta bai dòkter. Ay, bo Squidi, no preokupá. Lap de meta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ke mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Nos ta bek shonnan ku base di nos programa. Nos ta yega na bosnan danki na LabdeMed, Laboratorio de Medicos, un organisashon ku a duna servisio durante mas di kuarenta aña i lo sigui duna servisio ku e mesun prinsipio di konfiabilidat, ku e mesun prinsipio di fleksibilidat pa duna na nos klientenan, na nos usuarionan i na tur esnan ku ta envolví den e kadena di kuido e posibilidat di haña un servisio mas aksesibel, mas konfortabel i mas importante aun, mas konfiabel, ku ta loke realmente nos ta ofresé, konfiabilidat. Aparte di pone un laboratorio ta den bo kas, paso si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa hasi compras den e mihó ambiente, den un ambiente di kas, den un ambiente úniko. Un ambiente kaminda ademas bo ta haña produktonan fresku. Nos departamento di fruta i berdura masha surtí, masha bon surtí di tur e produktonan fresku. Nos karniseria, nos piskaderia yen di kosnan di laman masha dushi mes i obviamente tur nos produktonan na bo disposishon i nos cookie riba e mensahe aki nos pan cayente tur ora de nos nos panaderia grandi den calidad y servicio. Bon bini pasobra Bon bini ta bo cas. Sigur sigur. Y na nomber tambe di Sambil, Sambil cu e programacion di luna di mei nos tin un cantidad di cosnan interesante. Dia di nos grandinan, manera semper pa deleita tur presente, tur nos grandinan cu su piesanan. Y tambe e programacion cu nos a diseña pa henter famia, specialmente pa nos mamanan. Corda riba Dia di Mama, Dia di Mama ta tambe ta ser celebra grandemente den Sambil, den tur su tiendanan, den tur su restaurantnan di nos food court, pero tambe den e areanan comun di Sambil caminda semper den cada oportunidad special Sambil ta celebra hunto cu nos comunidad. Sambil, mas cu un centro comercial, nos punto di reunion. Na nomber tambe di Curinde, Curinde desaroyando actividadnan cu ta pone e nomber di Corsou como un dje plataformanan mas importante di negoshi den Caribe. No solamente a traves di nos zona franca tanto na nos aeropuerto como nos haf, pero tambe den nos parke industrial aya na Brievengat caminda nos ta aloca un cantidad di empresanan cu ta traha cu pasion y cu dinamismo productonan di calidad tanto pa nos consumo local como pa exportacion. Nos tin tambe nos facilidadnan den nos free zone cu un cantidad di empresanan. ku ta duna su konfiansa na Curinde a base di loke Curinde ta nifiká den kuanto seguridat, e parti di akreditashonnan internashonal ku ta un stèmpel di garantia di kalidat di bon servisio. Curinde tambe ta duna na nos komunidat un apoyo fundamental den e fortalesementu di nos ekonomia. Wèl, nos a bèk, nos a kombersando ku señora Luque, manera nos a bisa, i nos a laga pendiente un un tema mas importante. Tin un barko na kaminda. Anto mi sa, por ehèmpel, ku a lo largo di nos historia ku nos a resumí den e segmento anterior, tin hende ku a gusta e kos. Pasobra tin hende ku a keda puntra, Ki dia tin barko trobe? Ki dia tin barko trobe? Hende ku ta gusta su chikitinnan hiba nan bishita e barku. E muchanan ta gosa un mundu di mes. Mi ta kere ku tur mucha ta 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 sinti un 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 atrakshon pa un uniform, pa bin mira e hendenan uniformá, subi e barkunan, ta laga nan bishita tur e áreanan di barku. Esei ta algu masha grandi. I e sobrá di tur e balor ku e balo ku e binimentu di e barku tin nos a kombers'é den e segmento anterior. Anto nos tin atrobe, danki na Curaçao Sail Foundation, e oportunidat di risibí un barku mas. Kon esei ta, señora Lucky? Mi ta bisa bo, bo a bisa awor e muchanan ta fe aña 99, bo sa, bo ta puntra tur e chikitosnan, ki bo ke ta despues? Kapitan! Sí, sí, kapitan di Ni un barku. ke ta tripulante, no! Sí, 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 sí. Kapitan a ke ta, Kapitan, sí. un pechi. Pero biniendo bek na bo pregunta, eh, sí. Ta asina ku ora nos invitá un barku, pasobra ta pasobra nan a vosiferá nan deseo di bin Kòrsou. Anto e ora ei ami ta invitá, òf e fundashon ta invitá, solamente ei nan por yega anto haya e kosnan gratuito ku Curaçao Ports Authority, CPA, CPS, Selikor, tur ta duna mi. Koperá. Pa koperá pa mi por duna e barkonan. Si no, tur mester paga. Laga mi interrumpí bo pa hasi un pregunta, Lucky. Si no ta tin Curaçao Sail Foundation, e aktividatnan aki lo a sigui tuma lugá, ken lo a por a handle e kos aki? A menos ku no ta otro un fundashon ku otro nomber, etcetera. Pero si e plataforma ku bosan tin, e ekipo maraviyoso ku bosan tin, semper nos a mira hunto ku bo, Germaine de Jong, Michael Groning, sorry ku mi no sa nomber di tur, pero tur bosnan sa ku mi ta kòrda riba bosnan tur, pero mi ta kòrda nombernan. Pero, pero ken, e no tabata posibel, tòg? No fásilmente. Bo sa pakiko? Ok. Pasobra ta esun ku ta tras di tur e kos aki, ami mi ta, mi no ta bai di bisa esei. Pero si mi no ta tei, klaro ku lo ta tin otro hende. Pero tur hende ta bisa mi, abo sa tur kos, abo por hasi tur kos, bo ta pensa, bo ta hasi tur kos. Pasobra fe bintikuater shete ta mi pashon, ta mi baby, ta Kòrsou mi stima. Anto si bo mira e e feedback ku bo ta haya, German, ta perfèkto. Pasobra ta asina dushi, ta p'esei mi ta sigui. Mi ta sigui awor si tin otro hende ku hasi mes kos ku mi, ku sa tantu kos, ku hopi e deseo, e todo na un biaha. Kòrda bo, bo tin di biaha invitá e gobièrnunan, e armadanan, e asina. Te men ku ta hopi kos bo tin di hasi. Un ta kontra ese barku so, no. Sí. No, i, Bo mester sa bo maneranan. i eksperiencia, eksperiencia ku bo tin pasobra ashonan a mi ta mi ta e ta e ta e mi ta mira kon largu e proseso ta dura pasobra kon ku bai bin independientemente ku ta embahadornan di bon boluntat ta barkunan militarnan ta. Entonces e tin un tramite ofisial. E tin, cierto, e tin algo di, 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 di acerca cu si tabata un boto deportivo, por ehempel. Ja, bueno, e armada nan, nan ta, Nan ta coopera. naval, sí, nan ta militar, pero esey ta masha, lei bisa, interesante pa bo mira con tog e maritimo naval, esey e por haci bo un, un, un parti. Un parti ta habri nos kurasonnan pa nan drenta. Entonces, e interkambio ei ku bo a kaba menshoná, e ta interesá mi por ha pa wak un bia, pens'el, papia riba dje. Anto, wak ta pakiko eigenlijk? No. So kora bo kada barku ta gratuito tur hende ta subi. Nos no ta kubra di un depchi. Ya, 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 ya. Awo, Awo bi bek, si. Bi Si, bek no, ta no, preku. si, si, si. So bo bo a menshoná un kos ei, anto. No, ku mi ta suponé ku ora ku mi ta mira tur e trabou logístiko ku bo a menshoná, mi ta suponé ku ora ku un barku militar, meskos ku un avion militar, aunke sea pa bin ku medisina, aunke sea pa bin ku bon voluntat, aunke sea ku un ku un biahe deportivo, ora ku un nave militar ta drenta otro pais, mi ta suponé ku bo mester hasi trámitenan ofisial, Hulanda ku kiko, ku kiko, Si, ku si, kiko. si. E mester haya pèrmit pa e drenta nos laman. Korekto. Anto esei ta, bueno, ta Reino ta duda. Korekto. Anto esei tur ta papeleo ku Lucky tin ku traha, adelantá. Bon, e papeleo ta digital awendia, kòrda bo. Ok. Dus, i e hendenan ku ta duna e pèrmit ei, nan sa ku ta un puf. Bo ta primi un kodopi, anto aya tin un hende ku ta bisa, hey, bueno, laga bin, laga bin. Laga bin, si. Laga bin, pero mi sabi si ki dia ta bin. Ya. Si, e pregun, e, e, e komentario mi ta hasiel pasobra atrobe pa bo organisá un asuntu asina grandi ku e ta mustra fásil, bo mester tin e aspekto logístiko, bo mester, bo mester sa tur loke nan ta pidi, tur loke nan ta rekerí, tur loke nan ta bai tin mester pa bo por tin tur kos reglá pa ora nan yega. Mi ta mira bo semper ku bo tin ku buska auto, bo tin ku buska telefon, bo tin ku buska kiko, bo tin ku buska kiko. Ke men ta detayenan ku bo tin mester tene kuenta kuné pa Sí, nada pasobra falta. bo ta ofresé da un toi kos, pero anterior si bo no tin e kosnan ku bo ofresé, anto nan ta bisa otro bia, hey, ke hubo? Masha bruha hendenan ki ta. Ya. Awor kua barku ta biniendo? Esmeralda. Esmeralda, la dama blanca. Esmeralda. Manera nos ta yam'el cariñosamente tambe. E ta yega otro mañan, dia diesinku. Esmeralda ta di unda? Di Chile. Di Chile. Anto bo sa Chile ta, e ta cuminsa aya ariba dan, boy Peru, e ta 6000 kilometer e pais ei tin. Asina zjit bai te abao na Patagonia. Te Punta Arenas ta e ultimo siudat aya bo. Anto allá riba ta Antofagasta. Esei ta e pais di mas mas largo mi ta kere. E ta smal, largo, pasobra e banda aki e ta Pasífiko, e Stille Oceaan, manera ta bisa na hulandes, anto na banda drechi ta Los Andes. Beyísimo e lugar. Esus, ese pais ei ta bunito. Mi a bai dos tres bia, ta asina kos a kuminsá no, e belasnan. Foi aña 2014, mi ta den, mi ta gusta biaha, dus mi ta tei. Anto nan tabata druk ta traha ta pega ta ki ta pasando si na aña 2010 nos tin e selebrashon di independensia di varios pais oh anto ki bo ste hasi korta bolo kome bebe no nos tin un regata regata bo sta bin Kòrsou anto pasobra nos tin un haf fabuloso Kòrsou ke hubo Asina e kos a kuminsá. Anto e kapitan, e entonces awe ta almirante de la masa, e tabata promé tabata, no promé ta, si klaro de la masa, su di Chile, pero el a bisa mi ku e ta bay organisá velas na 2018. Anto Argentina a organisá na 2014. Oh, ok. Anto esun di 2010 e promé tabata e bicentenario gigantesko tur hende a gust'el asina hopi ku nan di no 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 e kos aki nos mester sigui hasié. Asina e kos a bin. Entonces Belas Latinoamerica, no Americana ni un dje kos, Latinoamerica, Belas Latinoamerica a kuminsá na 2014 ku Argentina a organisá, 2018 Chile a organisá, 2022 Brasil a organisá, anto 2026 Kòrsou ta organisá. Kòrsou. Great. Awor mi bèk na e Sí, barko ku e ta barko bini. ku ta biniendo. Esmeralda ta bini, e ta yega shete ora i mainta afó di na riba laman, anto e ta drenta, e ta drenta ku tiro di salvo de gayon, kayon. Kòrsou, òf mihó dicho Marina no ta kontestá. Nan tin nan motibunan pero nan no ta kontestá. I e ta drenta haf. E ta bai bo'i Julianabrug, e ta drei rond den Schottegat, e ta bini bek afó, anto e ta para na Mateiwerf. Ok, ku nanishi pa sali bek. Nanishi pa sali bek. Anto e punto ei, mi mester bisa bo ku Peru ta e úniko ku no ta sali ku nanishi pafó. Dor di su tamaño lo ta? Peru a bolbe sali, no, e ta bolbe sali ku su popa. Dus nos a, el a drenta asina aki, anto nos mester a trek e sak'é atrobe ku su popa. Ya, ok. Awo pakiko? Pasobra e tin un antena meimei di e barko ku ta asina haltu ku e no por pasa bou di Di e brug. di e brug. Ora bo a puntra e kapitan biaha aki, e komandante, di ku e. Bèrdat bo sus asina haltu? E di ku mi, Bo sa e brug ta 52, 53, esun e antena ta 54. Ta p'esei e un meter ei nos no ta riska. Di ku mi, Boso ke men, boso ta bai para einan na, no na Matei, na Westwerf, pasobra Matei tabata bezet. 2018 mi ta piensa di, nos ta bai para einan, mi di ku, Si, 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 si. Anto e antena ei Ta pa spioná? Ela riba, no, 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 okay. Pero ta p'esei, e ta muchu haltu. Ya, ya, Anto ya, ta ya. drenta asina aki, ta sali asina aki tambe. M'a komprondé ku Union ta esun mas grandi di su, di su grupo di, di amigunan. Eh, no, Union ta e buki eskuela Sí. mas grandi di Latinoamérika. Ok, ok. Eigenlijk tambe di, di mundu paso, pero buki eskuela, dus opleidingsschip, Ya. no? Esei ta esun mas grandi. Pasobra, por ehemplo, mi mes a da e punto di preferensia, di konferensia di prensa na Union, mi di ku e komandante Arce, don Pepe, mi di ku el, segun mi e Seedorf ta mas grandi ku Union. Mi sa ke bo a tende mi, pasobra bo ta tei. E di ku mi, Seedorf no ta buka eskuela, no ta opleidingsschip. Oh, oh, despensa. Ke e ta mas grandi si, pero ta un buki no buki eskuela. Ta p'esei, si bo ta papia di buki eskuela, ta bap Union. Kiko nos ta yama buki eskuela, Lu? Kiko ta? Esei ta, e kos ya kuminsá ku American Steel Trading Association basta dia pasá, tempu pasá. Nan a lansa e palabra ei tall ships na promé lugá. Kaba tall ships ta bira e buki eskuela, dus sail training ship, ku tin por lo menos un kuart, dus bintisinko por shento di nan hubentut riba e barko ei ku tin bintisinku aña. Esei pa kuminsá. Despues e ta un buki eskuela, dus un sail training, anto e kos ei a keda den el a keda nombrá asina. Ya. E ta e ta sirbi komo komo un eskol di nabegashon? No, eskol di nabegashon ta otro kos, pasobra tin skol di nabegashon tambe riba barko, pero esei ta skol so. Esaki ta, lei bisa, tur pais tin, tur pais ku ta valorá na bes, no, nan tin nan skol naval. Anto e skol naval e kuater aña kasi semper. Anto e di laste aña di e skol, di e kolegio, e tin e di laste aña ei ta e ta teorétiko, pero nan ta tuma e di laste aña ei awor, anto nan ta bai laman ku e klasnan ei. Pa loke nan a siña den e tres añanan ei, nan pone den práktika. Den eksperensia, ok, ok, den práktika, ok. Ke nan ta bai, no ta kuenta di, no, nan ta bai wak e kos te ke bo sa mini, wak. Nabegá un tiki rutinario, un tiki, kon ta bisa, rutinario no, Manera antes, manera antes. Desde dos, tres. Sí. Shin aña Sí, pasá. kon nan tabata navegá ku ku solo, ku estrellanan, ku Sí. kiko, ku luna, ku kiko, sí. Great, interesante. Sí. Aunke e barkunan ei tin ekiponan sumamente moderno tambe, pero Sí, pero por si nan acaso. sí, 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 sí. Pero nan opleiding, nan nan loke ta edukashon naval, marítimo, ta pa Ya. Nabegá sin nada elektróniko. Korekto, korekto. Ya e muchanan por adkirí e e e práktika. Di, di loke ya nan a siña den teoria. Sí. Wel, so nan nos a ban cumpli cu un anuncio ora cu nos bini bek. Nos a bay papia di otro evento cu Curaçao Sail Foundation a organisa y esey ta bay sosode durante di e bishita di e buque Esmeralda cu pronto lo ta acerca nos aki na Corsou. Um, ora cu nos tin e barco acerca nos, nos a bay cubri e yegada di e barco manera semper. I nos ta bai anunsiá e orarionan di bishita, keda pendiente paso sigur el ta bai ta habri pa bishita mi ta imaginá mi. Ok, anto e ora ei nos ta anunsiá e orarionan i tur eseinan, asina pues ku tantu grandinan komo chikitunan prepará paso tin tin kos pa wak pronto na Kòrsou trobe. Nos a ban kumpli ku algun anunsio djis nos ta bèk. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Televidente nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta kombersando ku señora Lourdes Ezequiels, nos Lucky di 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 Curaçao Sail Foundation, Curaçao Sail Foundation. Nos tin tambe un un evento ku Lucky a komunika nos algun dia pasá i nos ke papia un tiki di esei, e e e intenshon tras di e evento aki i di ki manera nos por partisipá. De ke se trata, señora Lucky, e evento? Wel, Ta un kos di promé biaha nos ta hasi un evento grandi asina aki ta pa rekoudá fondo anto pakiko pasobra aki dos aña na binti binti seis nos ta organisá no Village Latinoamerica pasobra esei ta e paisnan ku ta organisá esei ta e Village Latinoamerica pero nos ta organisá e mesun kos pero nos ta yam'é Sail Curaçao 2026. Anto pakiko pasobra eigenlijk ta na 2022 september tabata tin e ultimo conferencia naval na Peru. Anto esun ku tabata lidera, esun ku a organisa e conferencia ei ta Peru. Anto Peru a bisa nan ku e siguiente Village Latinoamerica lo ta 2026. Anto ku nan ta bai organis'é. Anto tur tur e komandantenan ku ta te di, No! Pasobra nos tur ta bai Merka. Pakiko nan ke bai Merka? Pasobra na Merka nan ta organisá i nan ta selebrá i konmemorá 250 aña di independensia di Merka. Oh, ok, ok, ok. 1776, 1776 pa 2026. Anto e ora ei komo tur ke bai. Anto, bon, Peru a pensa di nan ta bai dilanti, no? Union, anto e otro nan ta bin patras. E kos ei no kai masha bon, no kai masha bon. Anto e ora bo a tende tur e kosnan ku ta saliendo kripi kripi sali, mi di aa, e kos aki nos ta kohe e oportunidat ei, anto nos ta ofresé aki un stopover. Dus aki ta bini un manera nan ta yam'é den e término ei, un RDV, un rendez-vous, un stopover logístiko. Tur ta bini aki, esunnan ku ke ta bini, anto djaki nos tur ta nabegá bai Merka. Anto e promé lugá ku ta bai ta New Orleans. Pero New Orleans di repente a cambia e fecha ke men ku e ta bai ta na binti binti seis sigur pero nos mester wak e fecha bon anto mira kiko e siguiente conferencia naval ku ta tuma lugar na Rio ta disidi. Pero en todo kaso, ta binti binti seis nos ta organisá aki, kasi sigur ta aprel, anto djaki esunnan ku ke ban huntu den regata, regata, ta bai Merka. M'a invitá tur un bes, despues ku e konferensha kaba, mi di ku Peru, Kòrsou, Aki ta lèg. Dus bini aki, anto djaki nos ta bai Merka. Tur hende a gusta. Sí, nos ke bai Kòrsou. Mi ta klaro, pasobra ta semper nan ke bin Kòrsou. Sí, ya. Pero den e kaso ei sí e organisashon ta kai riba lomba di Kòrsou. Sí. Riba lomba di bosan. Total, total. Pero ya, nos a hasi varios biaha kaba, dus esei no ta e problema. Korekto. Dus esei ta bai pasa. Pero. Como ta un cos grandi atrobe, anto no ta un pais ta organisa pasobra cada pais tin nan armada, nan marina cu tin hopi sel, hopi sel. Si, si, cierto. Nan mes a cubri nan gasto. Nan mes a cubri nan gasto, pero nos no. Ya, ya. Bo ta comprende? Pero claro cu e nos. Bo mester, mester bati porta na na marina di Hulanda pa wak cu nan por haña algo pa coopera tambe, no? Marina Mi ta metiendo aki. la cuchara caminda mi tin mag, pero ya. Bo ta hincando dede, bo ta bisa bisa. Marina aki ta nos partner. Ik weet dat semper nan ta nan ta coopera. Si, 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 si. Si. Pero esaki ta un tiki diferente si. Ya, ok, ok. Pero en todo caso, ora e conferencia caba, mi di cu nan trankil. Mi ta invita tur Latinoamerica, anto mira esun cu mi. Anto. Si no ta tur ta bin, ke bin ku nos tin lugá ainda, mi ta invitá mas. Ya, ok. Esei ta Un den ta reto. para. Ya, ok. Awor, e evento ku ta bai tuma lugá pa rekaudá fondo ta algo pa públiko, ta algo pa Wèl, públiko por kumpra karchi. Korekto. Pasobra ta asina. Anto, i ora bo ta mira ku esunnan ku kumpra karchi ta ta bira bo sponsor tambe. Korekto. Pasobra nan ta kumpra e karchi. Anto parti dje sèn ta bai pa binti binti seis. Korekto. Awor kon e hendenan por koperá Luki? Nan ta kumpra un karchi ta. Nos a yega di mustra e flyer diferente bia den diferente programa. Nos a papia di. Mustra e no? Si, si, si. Di e e evento, e sena, e dinner ku lo bai tuma lugar. Ki dia presis e ta? Djabièrnè awo. Djabièrnè awo. Dia diesshete. Ok. E ta kuminsá ocho or. E ta kaba mitar di diesdos. Ok. Anto e kuminda ta chileno. Great. Masha dushi mes. So nan ta trese e kuminda fe Chile. Ok, ok. Fresco fresco. Ok. Anto un dje kosnan ku ami ta gusta masha ora mi ta taya tambe ta e sentoya. Sentoya ta e krabnan dje tamaño aki. Si. E kosnan kora, kosido barika, kosido tentakel, pero dushi. Sí. Mejillones, dus mosselen. Ok. E tin tur sorto di otro tipo di piská ku seafood, no? Ya, ya, Esei, ya. anto tambe nan nan tin kosnan chikitu asina manera pinchos ke asina tambe, pero e Chile kon su 6000 kilometer di laman. Empanada chilena. E, Dushi, hòmber. anto no lubida e pisco. E pisco, si, E pisco si, si, chileno si, ta, si. mm, Si, dushi. si, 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 si. Ke bien, anto esei ta tuma lugá na Matei Werf. Na Matei Werf. Si. Anto no a bou riba e, e, e kada, pasobra esei no tin mag mas di SISPS, pero si e ta, bo sa weta e anker ku Si, tei, si, ku e anker grandi ku tin aki mas dan banderanan pa ei. pone bandera, awel ei tras. Asina un lugá grandi, fresku, dushi, ku hopi bientu, eh. Ya, ya, ya. Kuantu pa karchi, señora Lourdes? 175. 175 pa karchi. Anto, no ta asina ku ta mitar, mitar, no? No? Awel, ta mas papia ku e loko, pasobra ta mas, mas bai. No, no, mi, mi stòp bo tampoko. Pero, por ta masha bon, pero ta dependé kuantu karchi bo kumpra, kuantu karchi bo, bo bende. Ya, oke, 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 oke. Anto, no ta esei so. Tin Happy Peanuts Band Oh! y un sorpresa cu ta e banda di bordo, e banda di Esmeralda. E yama Esmeralda Band. Dus e dos bandanan ey ta bin deleita nos cu muziek. No henter ora cu e balia, esey ta Happy Peanuts, pero esun di Esmeralda tambe. Hopi great, hopi great. Ami ta kere ku ta un oportunidat úniko. Kòrda ultimamente na Kòrsou no tin masha hopi evento musikal, e grandinan si, pero e eventonan chikitu pa nos sinta den grupo, den famia, ku amigunan kompartí. Ya, e kosnan a kambia un tiki, pero. Ata un momento pa nos imaginá bo kòrda tur e piesanan ku nos amigo Renard ku su banda a hasi nos kontentu masha hopi aña pasá. Te dia djawe e ta keda ku su happy, e pindanan kontentu manera mi ta bisa. E happy peanuts tresiendo su ambiente, su músika, un dje bandanan ku sigur e ta un un e ta krea un interakshon ku su públiko. No ta solamente toka bai, no, e ta e ta e ta. Anto ora e ta den karnaval. Den e grupo ei mi ke bai. Ya, exacto, exacto. Sí, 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 sí. Well, Sunan, esta un tremendo oportunidad pa bosan goza, disfruta di un cuminda extraordinario. Esta bai ta banda che barco, pega ke barco, pero na, na Matei. Y eh, bosan tin un gran chance di disfruta pa un prijs modico, 175 florin. Anto pa karchi, Disfrutá di e dinner, disfrutá di e spektákulo i disfrutá di un momento memorabel. Pasobra tur hende dje barku, tur e marineronan lo bai ta ei i kisas lo tin sorpresa pasobra kada bia ku tin un dje barkunan aki ta sali un un grupo di di baile, un grupo di tambor, pero ya nos sa ku por lo menos garantisá nos tin Esmeralda Band ku lo bai ta ei. Sí. I. Unda karchinan ta disponibel? En todo caso na Mensis Caminada. Mensis Caminada. Ma esey ta mas facil pa tur hende sa na Mensis tin kaarchi. Gerwel cu tambe ta bende kaarchi y ami tambe ta bende kaarchi. Ok, ok. Well, cualkier cos esnan cu conoce Sra. Lucky tuma contacto cune, esnan cu conoce Germaine de Jong tuma contacto cune y esnan cu tambe tin opcion di pasa banda di Mensings, mi ta kere cu ta un punto central y e punto di tradicion pa cumpra kaarchi pa tur evento. E ta algu great y sin duda lo bay ta un momento unico pa nos tur corda di e bishita di Esmeralda 2024 paso esey ta e bishita dje aña aki. Ta dje si di e sinku bia ke ta bin Kòrsou. E di sinku? Di sinku. Di sinku bia, wow. Anto e hefe e general di henter e armada na na Chile a bisa mi na aña 2015 kaba. Señora Lourdes, kada bes ku Esmeralda bai Europa, e mester pasa Kòrsou. Sí. Daki. Great, great. Paso Kòrsou ta Konta ku nos amigo Pipo. Pipo? Sí. Pipo di di Chile? Di Chile. E ta bon, pero Sí. e ta bin e biaha E ta bin e biaha aki, No. jammer. Jammer. Un persona ku mas será konosí ku Nena Velas, 2018, masha amabel, Sí. un almirante ku un sentido di humor i masha, masha, masha lif persona. Tremendo. Anto el a bisa mi ku e ta mita, e ta chileno, pero ku e ta mitar venezolano, paso el a nase na Venezuela, pero mesora el a bai Chile paso su tata ku tambe tabata marino, Tabata den un mision na Venezuela tempo cu el a nace na Ciudad Bolívar. Entonces, ora cu el a sa cu mi ta venezolano, nos a conversa. Bo ta corda bo ta si ta berde? Sí, anto e tabata, e tabata un tremendo ocasion di por a ser conoci cu parte di e tripulacion, e hobennan. Es Velas 2018, e proximo biaha mi ta kere cu no, paso e tabata un evento asina great cu nos tin cu haci nos best como Corsou. E organisashon ta ei, pero nos tur tin ku pusha yuda. Paso e tabata un evento difísil pa superá, ke menta un reto pa hasiele mas mihó, i mi ta sigur ku nos por, pero nos tin ku traha pa hasiele mas mihó. Paso e evento ei tabata asina bon, asina bon, ku ta un reto pa nos pa Bo sa? próksimo oportunidat. Sí. Danki pa bisa esei, pasobra ta asina. Sí. Anto, esei ta 2026, esei ta, nos ta bai pone. 27 tambe ta bin. 27 tambe ta bin. Velas Latinoamérica 27. Ok. Tambe. Okay. Pero esei di papia otro bia. Sí, laga nos van poco a poco, laga nos administra e emocionnan pa nos hendenan sa cu tin eventonan di bela pa rato y cu nos tin un persona cu un energia pa rato cu ta nos amiga Lucky cu mi sa cu tin e potencial pa maneha e cosnan aki manera ta un bantope ta pone lugar ta bin cu 10 barco masha hopi cos y pe ta masha Algo masha trankil. Pero semper ta e ekipo. Ekipo no, korekto. Mi sa. Mi sa ku un persona so no por hasi tur e kosnan aki i i i ya tur mi amigunan esnan ku mi a menshoná nan nòmber, esnan ku mi no sa nan nòmber òf ku mi no ta kòrda, sa ku ora ku mi ta referí na Lucky mi ta ekspresá e sintimentu pa bosnan tur pasobra ta un ekipo. Spensa. I e patrosinadornan, e sponsornan, CPA, CPS, Selikor. KTK, CPO. Correcto. Tremendo. No, vale la pena menciona. Ami si, ami no tin problema ora cu but nos por menciona sponsornan. Si no ta tin sponsornan, hopi biaha, hopi evento no por a tuma lugar. Si, that's it. Paso tin biaha e, e, e support di e cosnan mas dificil ta den man di sponsornan. Y esey ta conta pa, pa eventonan comercial, se conta pa eventonan oficial y eventonan manera esaki. Cu tin mester di e participacion di comunidad y su organisacionnan di tur e stakeholdersnan di un pais di e e tipo di cosnan aki pa e por bay di e manera satisfactorio pasobra ta cara di Corsou e ta a la fin a la fan. Ora cu nan ta bisa si, ora cu nan ta corda riba e cosnan di bela nan ta corda semper riba señora Lucky sigur pero con cu bay robes corda cu nan ta bisa no na Corsou tal cosa pasa na Corsou tal cosa pasa anto ta pesey semper nos ta trankil pasobra nos sa cu si e ta den man di di señora Lucky y su team e mester sali bon esey ta un garantia cu nos tin Lucky masha danki pa e bishita un placer anto corda shownan dia diesshete ta e comemento e barco ta yega ki dia ki E ora? ta yega djarason Djarason dia awor sinku otro mañan otro mañan shete ora y bainte e ta ayafó ok e ta drenta e ta mara ocho or anto lo tin ceremonia di Bon bini, kaba e kamandante ta invitá esunnan ku t'ei na bordo, kaba tin konferensia di prensa, esei prensa ta haña invitashon pa bai. Por fabor prensa yega na tempu, pasobra Chile ta bashá presis. Ya, ok, ok, ok. Well, tur hende ta invitá pa djarason awo pa bin wak, ya sea den Punda, den otro banda, kaminda bo ta preferá di ki la, di ki banda bo ta wak. Pero yegada di e buque Esmeralda, masha bunita manera e beleronan semper ta bini cu cu tur e e cadetenan subi riba e bela na riba e mastnan, sorry. Tur hende ta invita, tur hende ta bon bini djarason shetor di mainta pa disfruta di yegada di e barco, manera nos a bisa, ya sea den Punda, den Otrabanda, unda ke bo ke wak, bo ta wak bunita drenta y esnan cu ke participa den e dinner djabierne, dia dieshete, 175 florin pa karchi, tin un dinner delicioso, manera ya um, Lucky a describiele, tin actuacion di Happy Peanuts, mi ta sigur cu den cualke hoeki lo bay tin oportunidad pa balia y Sigur cu sigur, si. no? Si Oh. mi t'ey, sigur. Anto disfruta di un momento realmente memorabel. Sí. Danki Lucky pa e bishita. Mi ta aprecia cu semper bo ta tuma tempo pa comparti cu nos momentonan manera esaki. Y un invitacion na bosan tur pa bo saca tempo y reserva un rato di djabierne pa bay disfruta di e dinner fundraising aki pa duna un man pa asina na 2026 nos por brilla manera semper cu un evento por todo lo alto. Un saludo cordial, danki pa, sí? Un ultimo punto, Sí. Esun cu ta cushina pa e evento ey ta chileno. Chileno Chileno puro. 100%. Great, Ke men, great. hopi bon. Hopi bon, hopi bon. Bueno, no, laga nos, e tu reto, ba laga nos ban purba cuminda chileno, no. Un placer. Danki pa sintonia.